En un tranquilo estanque, una mamá pata esperaba con emoción a que sus huevos se rompieran. Uno a uno, los patitos nacieron, todos adorables. Excepto uno, un patito gris y diferente que no se parecía en nada a sus hermanos. Era el patito feo. A pesar de su apariencia, el patito feo tenía un corazón enorme y soñador. Sin embargo, sus hermanos no eran tan comprensivos y nunca dejaban de molestarle por ser diferente. Todo el mundo en el estanque hablaba de su rareza y eso le hizo sentir muy solo. Así que un día, decidió que sería mejor marcharse en busca de un lugar donde encajara. En su viaje, el patito feo se encontró con una manada de gansitos joviales que lucían sombreros de copa y moños de colores. Siempre estaban contando chistes y haciendo concursos de canto. Al ver al patito feo, lo invitaron a unirse a su fiesta de baile. Pero, al intentar seguirles el ritmo, tropezó y cayó de una manera divertida. «Eres el patito bailarín más gracioso que hemos visto», exclamaron alegres. El patito feo, todavía apenado, continuó su viaje. Más adelante, conoció a un grupo de ranas que competían en saltos acrobáticos. Iban todas vestidas con gafas de sol, lo cual les daba un aire muy rockero. Al ver al patito feo, intentaron animarlo a participar en sus saltos, pero cada vez que lo hacía, su aterrizaje hacía chapotear todo el agua alrededor. Aunque esto hizo que las ranas saltaran de alegría, el patito feo sintió que todavía no era su lugar. Finalmente, el patito feo llegó a un claro maravilloso donde un grupo de cisnes elegantes nadaba. Eran grandes y majestuosos y tenían un color blanco que reflejaba el sol como un arco iris de luces. Curioso, miró su reflejo en el agua y descubrió que se había transformado en un hermoso cisne igual a ellos. No lo podía creer. Todo su viaje lo había llevado hasta allí, donde finalmente encontró su verdadera familia. Ahora, el patito feo, convertido en cisne elegante, nadaba con orgullo junto a sus nuevos amigos. Y así, el lago resonaba con risas y canciones mágicas mientras el nuevo cisne vivía feliz su propia aventura de cuento de hadas. Había aprendido que a pesar de las diferencias, cada uno tiene su propio lugar especial donde puede brillar con luz propia.